Aziya boóut din lóti kiyé dor dhat marer, kiyé súrir dhat marer, ar kiyé screwdriver loi gutar. Abar fúañti fúañti híinoré video gorí social mediar mazé upload gorér, abar kissú kissú báiyainde híinor fotibad gorér. Ar kissú lokofe moloi asé, hákiki moloi, hákiki moloi no. Ki? Lokofe moloi, hákiki moloi no. Héen kissú moloiye doliló dibo, zoutuk háram bóli, mogor nizeyó loibó. Abar dusára ekkán dolil dibo ki? Hóde kúciye dile loi fare. Hone de den gorí kúciye, faille kúciye bafor dinna miras gín foijjonto ek báiyore arek báiye dito no sa. Aziya tuáñre de asé ki nam hoó kúciye engorí aré sai sai mane asmani falong meskurusi beggín endilla cúndor cúndor sai aré ek nombor gua basi aré dedde kúciye dedde engorí ken kúci lager. Faille bafor dinna miras gín foijjonto ek báiye arek báiyore dito no sar. Maar feçottú óiye dé bái. Tuñí hoón, tuáñre kella kúciye dito sar, kiyólla dito sar dé? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí MD Ayas ar MNST Foundation or torfóttun uggúa zoruriya video loi házir óiyi onorar sámme. Acá gorí onora fottíek zon aram asó, mentally, physically, alhamdulillah, añí aram así Allar rahám ar korom loi. Aziya boóut din lóti kiyé dor dhat marer, kiyé súrir dhat marer, ar kiyé screwdriver loi gutar. Abar fúañti fúañti híinoré video gorí social mediar mazé upload gorér, abar kissú kissú báiyainde híinor fotibad gorér. Mogor añárar murubbi ókkoleyó, añárar nojuwan ókkoleyó báfi no saádde cis iín ódde kiyólla yían. Aziyar video mazé totally clearly sáf gorí onora buzí faribá e cis iín ódde kiyólla, hétolla cúruttu céc foijjonto diyan di fúno. Allahu subhanahu wa taala manob zati iínoré sristi goijjé dé céra hísaiffa ar giyani hísaiffa. Ki? Manob zatiré sristi goijjé dé duniyair céra hísaiffa ar giyani hísaiffa. Mogor zehón zehóno manúic gom edde hóraf forók gorí no fare, háram edde hálal forók gorí no fare, jayes edde najayes forók gorí no fare, hók edde nahók forók gorí no fare, tóile manúic híba edde januar edde manúic mazé forók ar ki táke? Tóile ar ki forók táke? Tóile añára yó ehón januaror moton insán ói giyói, insánor moton insán ar ehón nái. Kella? Añára gom hóraf foriso gorí no faridde hétolla, háram hálal foriso gorí no faridde hétolla, hók edde nahók forók gorí no faridde hétolla, añára yó aste aste zaiyaré januaror moton insán ói zargói, insánor moton insán ar nái. Agor agor zobanar manúic ókkol insánor moton insán accíl, foraleka tarattún kúb bicí hom accíl, mogor ehónor manúic foraleka yó bicí goijjé, bicí zane yó, bicí buzé yó, bicí fúne yó, mogor mane de hom. Mogor mana nái. Zana asé, mogor mana nái. Zana asé, mogor mana nái. Fúna asé, mogor mana nái. Fúna asé, mogor mana nái. Ehón mul detailot mazé aiyí. Maiyafuain ókkol endilla burair maholot mazé kella fori giyói. Ek nombor, maiyafuain ókkole screen mobile estemal gorér. Maiyafuain híine hóraf film ókkol, guragara fuaindór áta computerot zaiyaré bórai aniyaré hóraf film ókkol híinoré sar. Maiyafuaindór mon bigiri zargói. Maiyafuar baforot gorif, lak lak tiañ diyaré maiyafuar bafe maiyafuaré zamai di no farér. Kintu maiyafuain tó maar zat. Cómman gorí, izzot gorí, maiyafuaindór izzotoré aññí lutáidde no. Mogor tará yó hodún cáhawat ola maiyafuain. Zodi zamai faiti endilla muckil ói zargói de óile, zamaiye zodi aró ulda hóorottún thiañ magedde óile, maiyafua híba zodi aró ekka halaicca yó ódde óile, maiyafua híba zamai yó no fadde óile, manúic maiyafua híba ar goríbo ki? Screwdriver mara sára, dor dhat mara sára, súrir dhat mara sára, haçi zaile zoggói. Goríbo ki ar? Hétolla Allar nobiye nekáre cóhoz gorí dibolla hoiyé dé. Tuáñra nekáre kothín no goijjó, nekáre cóhoz goró, nekáre asan goró, take zena homi zagói fán. Ehón zettót mazé manúic ókkol nekáre kothín gorí félaiyé, zena am ói giyé goi. Neká zettót mazé kothín gorí félaiyé, zena am ói giyé goi. Kella sábabik. Hétolla Allah subhanahu wa taala Allar nobire ze giyan diyé, e giyanoré estemal gorí ar hoiyé dé ki, tuáñra nekáre asan goró, take zena homi zagói fán. Zodi nekáre kothín goró ódde óile, Allar nobir sóic accíl endilla, zodi Nekáre kothin goródde óile zena am ói zaibói goi, zena asan ói zaibói goi. Hétolla nekáre kothin nogoijjó, nekáre asan goró, zenáre kothin goró. Mogor ehónor zobanar manúic ókkol aiyáre híinor uzu tuaijjó noder, híinor uzu gurutto nogorér. Hétolla aziya añára fura somazor mazé, fura duniyair mazé ocommaní óidde. Yían añára buzí nofarir, añára ehsas gorí nofarir. Ehón ulda óigiyoi maabala. Age morotfuaye maiyafuar baforóttun zoutuk loitó de. Ehón maiyafuar bafe morotfuattún zoutuk lor. Malaysiar mazé hás gorí. Zehón Malaysiar mazé maiyafuaindór themfo ekká baijjé, morotfuain becá-becí Malaysiar mazé aigiyé goi, ehón e decór maiyafuainó bekkúne biyá cádi gorí nofarér. Baki ehón toó hóssa monga, hámaka maiyafuain anáiyo forér. Zodi cé maiyafuar bafe maiyafua aní faijjé dé óile otóba ítara gura táite eçé aiccé dé óile maiyafuain híinoré tará 40,000 thiañr dóre, 50,000 thiañr dóre, 80,000 thiañr dóre beser. Iíno ek dóronor zoutuk, iínoré bondó goró, onorá nekáre kothin nogoijjó, nekáre asan goró. Zodi nekáre kothin goró, zena am ói zaibói goi. Ó Malaysia asó dé murubbi hózorat ókkol, Malaysia asó dé murubbi hózorat ókkol, onoráttun zer fuain tákile nekáre asan goríbolla cesta goró, nekáre kothin nogoijjó. Zodi cé nekáre kothin goródde óile zenáre asan goijjó fán óibo. Allar nobir hádisor ulda ói zaibói. Kiyólla? Nobi alaihissalame nize hoiyé dé nekáre asan goró, take zena am ói nozago fán. Ya zodi cé onorá nekáre kothin gorí felodde óile, sokto kothin gorí felodde óile, morotfuainde 40,000 thiañ hoçé faibo? 40 bosór zodi dari fage fán foijjonto Malaysiat tákileyó, honótton mazé mani bicí manúic ókkol asé, 40,000 eriyaré 4,000 thiañ zomaibar capacity híbattú nái. Family, foribar, zedún manúic ókkol asé, beggín híbar matár uore. Zetún di fare hétun gom, zetún di fare hétun nam, di nofaille mogor bodnam. Toi manúic híbaye 40,000 thiañ, 50,000 thiañ tuáñ maiyafuar baforé diyaré biyá goríbar capacity hín híbattú asé né? Dinor mazé 40 thiañ, 45 thiañr dóre goromor mazé thík duijja, goromor mazé ham goríyaré, íba edún thiañ dola goríyaré, abar maiyafuaré hédun diya foille, abar maiyafuar mohór hoçé, maiyafuar baforé diya foribó 40,000 thiañ, maiyafuar mohórana, baki gór bára, faní bára, tel bára, hána hossá, fuaindór hossá, iín beggílin boói faribó né? Toi ehón maiya morotfuainó borbad ói zaibói goi. Kiyólla? Morotfuainó héndilla zaga bo zaga zaiyaré, mani ki hoçé hoçé héndilla maiyafuain besa zade héndilla asé, tará yó dede mahól hínor mazé zaiyaré fori zaibói. Kiyólla? Biyá asan no de hétolla, biyá gorá kothin de hétolla. Onorá biyá kothin banai félai de hétolla. Malaysia asó dé murubbi hózorat ókkol, onorá zer fuain tákile, onorá mani ki uggúa torika loi, system loi, kessú mohórana loiyaré fuain suaindóre zará saádde asé, taráre zamai adofa hálak saiyaré taráre biyá do. Nekáre kothin nogoijjó, zodi nekáre kothin goródde óile, e endilla sábabik ói zaibói goi, zena am ói zaibói goi, zena am ói zaibói goi. Hétolla aziya onorá moka faiyé bóli morotfuaindór, mani ki Malaysiar morotfuaindór kiyólla engori sibor? Aziya onorá moka faiyé bóli ehón ulda ógiyoi goi zoutuk luwa. Aziya na onorá moka faiyó. Morotfuaindóttun sibi sabi dóriyaré zeddúr faror héddúr loódde hín bilkúl najayes no né? Mor aziz báiyain ókkol, e hétolla bóliyaré aziya añárar cómaz borbad zargói de. Ze zetúnot mazé moka fa, hétúnot mazé arek zonorttún súlai loibolla cesta gorí de hétolla. Ekzone arek zonoré buzíbolla cesta nogorí de hétolla. Ehón aññí moka faiyí né ki sóoloré mutibáccot dóra foré bóli hoiyaré mani ki lofélair. Mor báiyain ókkol, biyá cádi añáráye goijjí. Fura Arkanor zobinot mazé dhúl mari sai faribá onorá. Keñça camic loiyíne ekkán dhúl mari sai faribá. Kiyólla? Háilla binna taró sai saman bekkín báñgi zaibói goi, hóraf ói zaibói goi. Mogor hotágan táki zaibói goi. Tuñí zindigi bór hotár tole tákiba. Ar tarát mazé zulúm kiyólla goittá? Maiyafuar bafe gurattú boro ófan foijjonto maiyafua íbaré faliyaré, dhoóñr gorí, fonná forai, hábai, lobaiyaré. Abar zodi tuáñre fura human body, maiyafua íbar human body gura tuáñlla bóli ar kurban de féle de, héçe zodi tuáñre aró ulda thiañ diya foille, iín duniyar mazé Hindu dormot nái, Kiristanot nái, Yuhudi Nosarat mazé foijjonto nái torika iín. Onorá torika iín gola félai de hétolla aziya añára fura duniyar mazé endilla niccó nabud ói zargói de. Mor báiyain, morotfuar bafottú edde morotfuattún buzá foribó. E maiyafua uáre gurattú boro ófan foijjonto bafe duk gorí fali, hábai lobaiyaré, dhoóñr goríyaré, ehón mor hátot mazé gosái diyé de maiyafua íba. Hon hófan híbar bóri guñça moré kurbani de féle de héndilla. Héen ottót mazé zodi mui aró ulda maiyafuar bafottún thiañ magom héen hoilé, sai samana magom héen hoilé, yián to sés sára non common, uncommon hotá yián. Ar kissú lokofe moloi asé, hakiki moloi no. Ki? Lokofe moloi, hakiki moloi no. Héen kissú moloiye dolil dibo, zoutuk háram bóli mogor nize yó loibo. Abar dusra ekkán dolil dibo ki? Hóde kúciye dile loi fare. Hone de den gorí kúciye, faille kúciye bafor dinna miras gín foijjonto ek báiyore arek báiye dito no sa. Aziya tuáñre de asé ki nam hoó kúciye engori aré sai sai mane asmali, falong, meskurusi beggín endilla cúndor cúndor sai aré ek nombor gua basi aré dedde, kúciye dedde, engori ken kúci lager. Faille bafor dinna miras gín foijjonto ek báiye arek báiyore dito no sar. Maar feçottú óiye de bái. Tuñí hoón, tuáñre kella kúciye dito sar, kiyólla dito sar de? Hakikotor mazé kúciye dito sar de no, tuñí bútottún magódde tolla tuáñre dedde. Incáallah, cómoi faile abar continue aró video ókkol loi aiccúm onorar sámne. Onora video ibá faille meherbani gorí oinno oinno báindor hañsé foóñsai diba, share gorí diba, faida ór fán ladde óile. Ar zodi añárar channel notun óiye de óile, ar Amnesty Foundation or mazé onora channel ibá subscribe gorí rakíba, incáallah faida óibo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. See you again. See you next time.